Langma tongsak hamjaknai nono, sapung hopung nono mang muitu mano. Thwi bo muktwi thangya, kirima phaio ani o bwkhao, nono tei kwmajakno. Ani hamjakmano ta khibidi lama kwcharo, saichung khe ta kwlangdi ano. Ang le tongna muchungo nini hamjakma bai gwdalwi. Hai khe video no chajak khe like khaidi, comment khaidi, share khaidi. Hambai jotono no hai khe support khai tongdi Gaming Dipayon YouTube channel no. Omo hai kwtal kwtal update manani bagwi hai khe hambai jotono no.